Setelannya, yang lain yang benar itu perlu video ini nih. Sedang Betara Panjang. Kompak. Pamatur niki majeng ring sami durusang malinggih. Nggih, duaning Wisma Majapura. Wénten biasa gitu. Sandal jepit. Gelang iban ciné. Ngigel. Ngigel. Jani. Éng bén mani ro. Nah? Jani. Jani. Apa raga man tumbén man ngayah dini. Oré, lagi penabuh. Oh, penabuh gamelan bén besik ya. Pikir bangka. Ayas megah. Megah. Mara ke dini besamuda kén sapa mé, Beli Mangku? Niki ada. Anak kéné ané to, datang bulan Beli Mangku. Niki ada. Sing dadi ané. Sebel, sebel. Hah? Sebel. Sebel kan, Cen? M. M. Coba mén. Oh, mén Beli Mangku to. Iya, nak laju maciné, nak mén kéto ci dadi ke pura. Hah? Iya, nak mén kéto dadi ke pura. Jumah cang anak mén biasa ke pura. Tekan ké? Oh, Mén Angga, Mén Ayu kéto. Eh, lah ya. Hah? Ada. Ini Mén Ayu, Mén Angga. Kéngkén. Biasa ke pura to. Nah, nah. Tapi dong ono ayas megah. Megah. Dija ci ngalihang saé sing maan saé. Sing maan. Taktakan negak, karpet. Tepuk. Yén nén betepuk, cak-cak yo. Cak-cak. Jani kéné, Kluk. Ci majaga, cang pules. Saja. Cang pules, ci majaga. Ada. Patuh. Hah? Patuh deh. Hah? Cang berpikir. Kéngkén. Ini untuk apa sebenarnya nih? Variasi kan, nak? Nén ci amen nebuk luluk. Kéngkén. Anggap menyebuk. Benar. Ci amen ci sing nepukin bondrés, anggap sing nepuk nén, nah. Anak kita dengan nyeting di belakang, nah. Pokoknya ceritanya, nepuk. Pokoknya ceritanya wah muntah aja. Oh, nek yén ci bo macak kal, cang pang kadin. Amen ci nepuk geluk. Do uling nas getok, Om. Oh, yén uling nas getok sing masa sakit. Batis nih. Batis nih, tik-tik. Jani siap-siap lu. Eh, anggap cang sing tepuk ci bojong nah. Ya. Men. Angget. Where is Bahasa Inggris apa ngeroh gitu? Eh, Léa, gua bajing! Cik, cik, cik. Cik. Cik, cik. Cik. Eh, cang dini. Dini, cang. Aduh. Aduh. Eh, batis cang no. Eh, liak ibu no. Eh. Oh, hidup. Eh, Léa. Mungkin. Kéngkén. Kéngkén jani. Kéngkén. Dok mulai. Mumpung cang nung. Titiang, titiang. Ayo, kita nunaning pariatna. Inggih. Apan? Ampun ngrangsukaken gati kunang raja busana. Woi, tuh. Subané ngrasuk kunang raja busana. Patut. Ayo, katon denta. Nah, bahasa Inggris yang banget. Bahasa Inggris apa tuh? Coba, awiu, awiu, kita nak no. Wah, gelung candi rebah. Ah, gelung candi rebah. Magelung candi rebah. Karurug dening mirah. Oh. Socone mirah. Socone mirah. Manik luir sekadi kilap nyanar tatut. Wih, manik. Napi du, napi du? Manik luir kilat. Manik luir kilat. Nyanar tatut. Woi, sanar klep. Wih. Wih, jangan tatitan. Wih, len. Oh, sesumbang sekar wariwa. Sesubang né. Sesubang tawang ci. Apa? Sekar Bang. Anting-anting tepuk manggis. Anting-antingé tepuk manggis. Woi. Badong tameng dara. Badongné tameng dara. Muang kampuh gringsing ringgit ceraka. Wes, apa né dong, Ci? Sing kanggo meli di Gianyar, ke Tenganan meli. Apa tuh? Di Gringsing. Gringsing. Apan sampun jangkep luir sakadi Sang Hyang Baskara Dipati. Sampun jangkep. Sampun jangkep, Ratu. Wetu marmitanian ing ulun kaya mangké. Nggih. Sané mangkin prapi? Tonton, tonton, yaya teki sila rak Kriana Pati. Oh, cingak, cingak. Kriana Pati. Jani. Kéngkén jani. Nah, pada tututi lampah sira tuan. Nggih, tiang wantah sairing. Oh, aon. Bener. Pati. Waduh. Iya. Duh, aduh, duh. Duran, duh. Oke, satu, dua. Mak. Ya. Nggih, terus, jangan saya. Alon-alon Gusti Patih. Alon-alon Gusti Patih. Abang, ayo, wah, itu ring awak, dok. Ada punapa angapa? Sampian Mas. Dadi sampian Mas. Kober kuning ngabang-bang. Kober kuning ngangapa dia? Garuda amapak. Garuda amapak. Amapak. Garuda. Ana dija. Wah, kita walu nateng dirah. Walu nateng dirah. Panurungan basmi buta begitu mangké. Tonton, tonton, ya, teki taskara maguna. Sakan dia. Ah, mangkin tonton. Boleh, jadi, boleh, boleh, jadi. Kesaktiané Gusti Skara Maguna. Alon-alon Gusti Patih, alon-alon. Alon Gusti. Ija jadi aku lain belum. Wah, itu Baskara Maguna. Angkadi apa kita tak melayu? Paring mutak, Bos. Don niki walu natu. Yan enten kita pecah. Wantah walu natu wipraya ngrang sepuh nang dasar. Angkanu dasar. Aku anak. Aku ramuas tuh aku. Aning rahim wong rai. Hey, what's up, kan? Kali ini kita akan bersama Dejong, kita akan sesuatu yang kita tahu, cuma